sa ilang nga takna ka panahon, Lord, na nagsigulong sa iyang kamatayon. Lord, nagsigulong usab kami sa birthday ni Paul as he go on his journey sa iyang kinabuhi. Hinaot nga ikaw mag-shower sa iyang more blessings, happiness, joy, and love sa iyang kinabuhi. Nga hinaot sa iyang pagkurso, sa iyang dream sa iyang kinabuhi, Ginoo. Ikaw mag-auban o mag-giya kaniya, Ginoo. Salamat usab kay Jomar, Ginoo, nga tungod aning taknaa aniya kami nagagather kay tungod niya siya ang naghatag niini kanamo o hinaot, Ginoo, ikaw pa mag-bless kaniya aron siya mag-share pa sa iyang daghang blessings sa katawhan, Lord. Salamat po sa mga gahago o nagtabang ani nga event, Ginoo, ni Kuya Andro ug ni Linlin, akong ate ug uban pod nga mga nagtabang. Salamat imo silang yatagan og usog ug kabasko, Ginoo, sa paglihok aning celebration karon, Ginoo. Lord, hinaot mi kining pagkaon kana as we partake this, hinaot kini makahatag og usog kabaskog sa among panglawas. Lord, ikaw lamang ang source sa among tanan ug ikaw lamang ang taas sa among kinabuhi, Lord. Surrender na mo kanimo ang tanan, gina-offer ka namo ang tanan ug salamat, Ginoo, kay karong kapaskuha ana ay ning balik na mga family, Ginoo. Salamat, Ginoo, kay among na-enjoy ug ayo, Ginoo, ang imong bugma nga imong gihatag ka namo, Ginoo. Kining tanan among diampo ginapasalamatan ug ginatugyan ko kanimo ang tanan, Ginoo, labi na sa akong overjoy sa akong kinabuhi nga na-receive na ko karon, Ginoo. Thank you kay Ginoo. Wala merang mahimo, Ginoo, kung wala kasi among kinabuhi mo sa among gitugyan kanimo ang tanan, Ginoo. Pinaagi sa imong buhi ngalan na si Jesus Christ, Ginoo. In Jesus we pray, amen. Thank you.